जे मोसानाय रं मोसाय मानो Yotono ya pakromi mano. Tahu kau tu deh, ayengon besar dong kali. Borok bufurukai siarai dong, na pora pura. Bufurukai borok ni student dong masamung bufurungo na. Gak borok bufurungo, gak sih ngamuk te kita salai nai. Gak borok gak sini Salka Academy ni school teacher te staff rock. Borok no tu seng nugia na, nunuk baik apa? Nugia, borok school lo. Pora purung tong pura borok no kebo nugia. Gak borok boroni Sengamo sini borok no kisah sini tekroksa yang kerjeng no yang buskan hangai seng sini lainai bong emong te bong paran mong sini cari ayang buskan mutang di saka bojingo ngai sini orang tau local botongo local teacher sini
सार्केल बिसिंगो जों बर'नो सिनिपानो अर जत फाइनाल तो सिनिया ओंखाय जों गिजा बुंनो सिनिमुं नायलायनाय फैलानो फार्स्ट न निनि सिनिमुं गिजा साइरि सिरिदा Good evening to everyone. Okay, well, my name is Jyoti Sangma, and I'm from Udaipur, Gurji, and I'm not Garo, but I know your language, Kokborok, yeah. So I can speak little bit of your language. That's all I wanted to say. Thank you so much. Hari engkai bona belakena hambai gang ba I know English English maya ta hai pana buji ke tongo ang te kaisa bo samane loge loge muitu makado ane khoroksa student ang khai bangla medium ni teacher rong student rong na phurungo kai buano sau sara no English phurungdi sau kai ang to English maya bangla medium me student si he nang jaman ma ano phurungdi ang bui be walai me ang to kai sau gang mono sairo kata boy bai nang walai furo nukang kai kiza aina hoi jum chuta no inside di kai apro bosa punda insa lang sairi kan dikai ga haksal ni borok khai ano kiriza gai oma mo serai bo kuso English man ble boy do to borok ta walai di boy bal khai tong de ko jau gai do now next Jotono na sari kaham ang keto yang gana ni no ano baksa sini bai na hema tongo ojaga je tongnai rok sini bai na baksa sini bai tongi mano ke ani bung ke Mary Debarma ke ani parang ke to Matia belai segana ke ang kisi sa kok chini anchor samani ang mane bina abni kisa manjui dina musungta bo thasing saka je borok bufru ke chere rong no phurung tei bufru ke mane pora phurung tei bufru chere rong no musamung phurung ama hai hangke ang kaisa puila no jaga wa sana muchungo chini logi chini principal chini sir principal tongo bono chungno tiduli tubuwo hangkai chini o chere rok thasingo masai kelang mani tei chung je ama haike masamani abuni credit ang chini sano no na muchungo tamningke bo chungno encourage khai tongmani bagai chungno jorari tongmani bagai ama hai jora chung abono no chung chini chere rok no phurunge mano am bagai ang chini sir no belakena hambai rena musungo te norok bojotono saimano yango chini sir principal tongo Salka academy ni asungno sana musungo hambai engke bini bangi sing ya pokrob lai nai engke sing tai sing te koroksan bangi to bok thaka ya pokrob nane ngang to sana ring ya ang kisa ta sing YouTube bin bangi ya pokrob de mabuto Kokborok bujiam na please puila sana bangai clap your hand saknable satade knable gai ta next जों बिनि सिनि जराव तंमान बाङै बरबाय इन्टारभिउ बुनांगले ना जों माइमां सालाय दङ दैमां नंलाय तलायो वाइसा बुसु रगलाय बा बाल खाय कक सालाय दंखाय तेकिसा मोसांगो आमा हेगेनो सिनि अ क्रिसमास बानिक न जों दिने मोसांनि लायनाय साइमाका जों देबर बां नाबले Puliana jotono no sari kaham ani mung hinggakai Swari Debarma ang hinggakai Bogwan Thakur Parani ani motha hinggakai Singleng ang Jamiling Circle ni asukna hambai ngai bini bangibo जों jotono yaba khorob lainai ngai takai second line ni chala josma thubja hambai belekeno sinete nokti jotono sari kaham norok tono siri manana ang bogan ani no ani mongkai Thomas Debarma te ani kami hinggai atkamura but official mongkai bini Ramdas Thakur Parasudu but bisi sinijak ma mongkai atkamura te ani motha hinggai Bethlehem Baptist Church amsana hambai ka bini bangi ma sang pal khaya pakhorob lainai bo hingge chini Bethlehem mothani chini dikon otulni basala kusude okora sibli hinsabo Gatak next kesarne nokti sineti bono kicha kesarne ko phonok bita makhang ba an khai makhang se phonok yabla hinen khai makha nen sinimung ang bo kanani no ang khai ani mung khai abel Debarma ang kan thalengni sankhola phasing sotrojik layo ani para angkai ngeno rano sinima na baksa ang koiro tongo
Ete aro tongtino mansa khlai dong ta asana ni sin. Gai bini bangai ba seng pal khia pakhrop lai nai. Boleh teksa kana ne ba teksa khrop lai na. Gai saga phaijan ke de borma de. Bobo ne jan no. Oh please I don't know English. Good evening, everyone. My name is Devashish Marak. I belong to Udaipur, and my village name is Basan Khola. That's it. Gai bini bangai clap your hand. Paisa clap your hand. English mai rang ni kok sama ka rak thang mo. Amano khana to. Gai jeng borok bai bong ni sini mung jeng nuk lai kha. Borok bai jeng te bo malai na gai nong ni serai rok ke waro poriwi tongnai rok to sini na. Gai chini SNB ni bisingo Salka Academy School kalayo chini andaro oro thangai jeng porikha ka borok malai menai. Gai jeng pal borok bangai ya pa kroboi borok na tola khiklai ro senai. Gai aron no kisa bal ka himdi jeng to himai loi kalai mano.